y amén. Éxodo, capítulo 32, versículo 26. Vamos a estar compartiendo un solo versículo de las Escrituras y luego vamos a compartir algunos más. Éxodo 32, 26 dice: se puso Moisés a la puerta del campamento y dijo: ¿quién está por Jehová? Júntese conmigo. Y se juntaron con él todos los hijos de Leví. Y dijo: ¿quién está por Jehová? Júntese conmigo. Y se juntaron con él todos los hijos de Leví. Escuche bien, por favor. Hay situaciones que son bastante complicadas. Hay momentos en los cuales, en medio de conflictos de afuera, pero también conflictos de adentro, no es tan fácil servir al Señor. No es tan simple servir al Señor. Son días en que no es así nomás servir al Señor, pero es realmente en esos momentos difíciles, en esos momentos de conflictos, en los cuales los verdaderos, atienda por favor, los verdaderos, nos tenemos que levantar. Cuando no es precisamente fácil, cuando no es así nomás, es justamente en esos momentos que nos tenemos que levantar. Los que servimos al Señor, se tiene que levantar usted. Te tenés que levantar vos. ¿Quién se va a levantar sino la iglesia del Señor? En tiempos de conflictos, la iglesia se tiene que levantar. La pregunta sería: ¿será este el momento? ¿Serán estas las circunstancias que demandan que la iglesia se levante, que los verdaderos se levanten? ¿Será este tiempo de crisis? ¿Será en esta noche viral? ¿Será en medio de este aislamiento social en el cual los verdaderos nos tenemos que levantar? ¿Será que vos en este tiempo te tenés que levantar? Permitime decírtelo con humildad. Este es el momento. Este es el instante preciso. Esta es la situación adecuada. Este es el momento en el cual los verdaderos, los que sirven al Dios verdadero, se tienen que levantar. Y cuando nos levantamos, hermanos, allí es donde se va a mostrar sobre nosotros la gloria de Dios. La gloria de Dios no se va a mostrar en los que se quedan. La gloria de Dios no se va a mostrar en los que no se levantan. La gloria de Dios no se va a mostrar en aquellos que no están en pie de guerra contra el diablo, contra sus demonios.
La gloria de Dios se va a levantar, se va a mostrar cuando los verdaderos asuman el riesgo, el compromiso de ponerse de pie frente al mundo, frente al diablo, frente a toda oposición y le digan: es hasta aquí, Satanás. Hasta aquí llegaste. Este es tu límite. Este es el momento en el cual trazo una línea entre vos y mi casa. Vos, diablo inmundo, y mi familia. Vos, Satanás derrotado, y mis hijos. Vos, Satanás derrotado, y mi economía. Es en este momento en el cual trazo una línea y te digo: es hasta acá, y desde ahora en adelante, con todas mis fuerzas te digo: diablo inmundo, retrocede, suelta, rompo tus ataduras. Sí, Señor, en el nombre de Jesús. Cuando la iglesia se levanta, cuando los verdaderos, decile al que tenés al lado, a tu marido, a tu hijo, cuando los verdaderos se levantan, se muestra, ay Señor, esto es poderoso, se muestra la gloria de Dios. Por esto mismo me gusta el énfasis del cántico de Débora. En el libro de Jueces, en el capítulo 5, versículos 6 y 7, se lo vuelvo a repetir, Jueces 5, 6 y 7, me gusta el énfasis del canto de Débora. Escuche lo que dice: en los días de Sacmar, hijo de Anat, en los días de Jael, quedaron abandonados los caminos, y los que andaban por las sendas se apartaban por senderos torcidos. Escuche, por favor, las aldeas quedaron abandonadas en Israel. Habían decaído hasta que yo, aleluya, hasta que yo, Débora, me levanté como madre en Israel. Fíjese lo que dice: era tanta la miseria, tanta la desolación del momento, que quedaron abandonados los caminos. Era una situación tan desesperante que Israel, el ánimo del pueblo de Dios, había decaído, su semblante había decaído, su corazón estaba entrando en amargura. Pero lo glorioso de este relato y el énfasis del canto de Jueces allí es que Débora se levantó como madre en Israel. Hermano, hasta que no se levanten los verdaderos, las cosas van a ser siempre igual. Van a quedar abandonados los caminos. Va a haber decaimiento en nuestra casa, decaimiento en nuestra ciudad. Se percibe una amargura, se percibe el temor. Las noticias absurdamente, en vez de potenciar la fe del pueblo, parece que buscan que decaiga. Pero en medio de esta noche, la iglesia, los verdaderos, se van a levantar como padres, como madres de esta nación, y la gloria de Dios se va a manifestar de una manera poderosa, porque en tiempos malos se
tienen que levantar los profetas, porque en tiempos malos se tienen que poner de pie los buenos, se tienen que poner de pie los verdaderos hijos de Dios. Sí, Señor, esto es poderoso. Si vos te pones de pie, las cosas serán distintas en tu familia, serán distintas en tu casa, serán distintas en tu ciudad, serán distintas en Argentina. Si la iglesia se levanta como profeta, si la iglesia se levanta allí de una manera poderosa y le pone un límite al adversario, al virus, a la enfermedad, a la depresión, la gloria de Dios nos va a acompañar. La unción del Espíritu Santo será tan poderosa, será tan poderosa, será tan gloriosa que todo será transformado. Todo será cambiado. Cuando el ánimo, cuando los caminos quedaron desolados, cuando el ánimo decayó, Débora estaba allí. Decime, yo estoy acá, yo estoy acá. Débora estaba allí y aceptó el desafío de profetizar y de servir al único Dios verdadero, y lo hizo para que cambien las cosas en medio de su pueblo, para que se transformen ellos de perdidos a encontrados, de vencidos a vencedores y de perseguidos pasen a ser que quien persigue. Así es, hermano, esto tiene que pasar ahora. La iglesia se tiene que levantar. Los que sirven al Dios vivo se tienen que levantar, y cuando ellos se levantan como profetas de destino, la gloria, el poder, la unción de Dios los va a acompañar. ¡Aleluya! Permítame decir aleluya. Aleluya. Se tienen que poner de pie los verdaderos. Diga conmigo amén. Los que sirven a Dios en todo momento. En todo momento. Míralo de al lado y decirle, te lo dijeron. Te lo dijeron. Se tienen que levantar los que sirven a Dios en todo momento. A estos la gloria de Dios los acompaña. Se tienen que levantar los cristianos todoterreno, los cristianos de verdad, los que tienen un corazón entregado por completo. Estos se tienen que levantar. Mire, así eran los del libro de los Hechos. Así eran. Iban para adelante. No los paraba nada. Dijeron de ellos, estos que trastornan el mundo entero, también han venido aquí. No los para nada. Mire, en los días apostólicos viajar, comunicarse, no era como hoy. Sin embargo, Pablo conquistó ciudades para Cristo, conquistó continentes nuevos para Cristo. Pablo se puso de pie el día aquel que en el camino de Damasco tuvo un encuentro con el Señor,
y se puso de pie y fue imparable en la predicación, implacable en la fe. Se tienen que levantar los que cuando el diablo logra hacerlos caer, se ponen de pie de nuevo. A ellos los golpes los hacían más fuertes. A la iglesia primitiva los golpes los hacían más fuertes. Así eran los del libro de los Hechos. Hechos capítulo 5 versículo 18 dice: y echaron mano a los apóstoles y lo pusieron en la cárcel pública, pero ellos servían a Cristo en todo momento, eran implacables, imparables, y Dios los hizo invencibles para la gloria de su nombre. Esto es solo una pequeña fracción de los peligros y problemas que afrontaba la joven iglesia en los primeros años. En Hechos 12:1-5, escuche, aumentaba cada día más la persecución. En aquel tiempo, el rey Herodes echó mano a algunos de la iglesia para maltratarles y mató a espada a Jacobo, hermano de Juan. Y viendo que esto había agradado a los judíos, procedió a prender también a Pedro. Eran entonces los días de los panes sin levadura, y habiéndole tomado preso, le puso en la cárcel, entregándole a 4 grupos de 4 soldados cada uno para que le custodiasen, y se proponía sacarle al pueblo después de la Pascua. Así que Pedro estaba custodiado en la cárcel, pero la iglesia hacía sin cesar oración a Dios por él. Eran imparables, eran incansables, eran gente que estaba de pie sirviendo al Señor, eran todoterrenos, eran verdaderos cristianos, aleluya. Y la iglesia oraba y la iglesia intercedía y Dios se movía y libertaba. Las puertas de las cárceles se abrían, terremotos sucedían, allí las cadenas se soltaban. Esto es poderosísimo. Y mire, siguió aumentando la presión. Hechos 9:1 dice: Saulo, respirando aún amenazas y muerte contra los discípulos del Señor, vino al sumo sacerdote. Mire, hermano, esto es verdad. Es un reto servir a Cristo en tiempos de virus, en tiempos de aislamiento. Es un reto conectarte con tu pastor en las noches de altar familiar, en los cultos públicos. Es un reto tener tiempo para orar y no hacerlo. Es un reto tener tiempo para estudiar, leer las palabras, aprender las promesas para después poder arrodillarte sobre esas promesas para que Dios se mueva con poder en su vida. Es un reto servir a Cristo en tiempos de oscuridad, pero es también cuando se levantan los verdaderos. Y entonces se puede ver en ellos la gloria de Dios. Se vio en la iglesia, se vio en milagros sorprendentes. Pedro en la puerta del templo de la Hermosa le dijo: no tengo plata ni oro, pero tengo un legado de unción, tengo un legado de poder. En el nombre de Jesús, levántate, toma tu lecho y anda. Y al instante se le afirmaron las rodillas y entró alabando y adorando al templo, y la gente que lo conocía allí se maravillaban por el milagro tremendo que Dios había hecho. Es que cuando se levantan los verdaderos para servir a Cristo en todo momento, en medio de persecuciones, en medio de noches oscuras como la que vivimos en
en el mundo hoy, en medio de problemáticas situaciones como las que vivió Débora, cuando allí se levantan, se ponen de pie los verdaderos, la gloria de Dios se manifiesta y comienzan a suceder milagros, y Dorcas resucita de los muertos, y hay poder, y hay libertad, y hay liberaciones extraordinarias como la que pasó en Filipos con esa joven que vendedora de púrpuras allí. Aleluya, Dios se mueve con poder, se ve en crecimiento también. La iglesia crece, se multiplica, se expande. Miren, los enemigos buscaban detener este crecimiento, esta irrupción de gloria, esta irrupción de poder en Jerusalén y hasta lo último de la tierra, pero nada lo podía detener, porque esa era una iglesia que estaba de pie. Era una iglesia que se había comprometido con el mensaje de salvación. Era una iglesia que se había comprometido a servir a Jesús con todo su corazón, y Dios la respaldaba con milagros, con portentos increíbles que el mundo no pudo ocultar. La gloria de Dios te va a acompañar. Vamos, levántate, iglesia del Señor. Levántate, GALPS. Levántate, que Dios todavía tiene más, mucho más de lo que sueña tu alma. Amados, cuando hay presión, cuando es difícil, es cuando se levantan los verdaderos, los profetas de destinos nuevos, los que anuncian la victoria del Señor, los que saben que nada termina hasta que Dios nos dice que termina. Se levantan los que tienen una fe desbordante de certezas y convicciones. ¡Aleluya! Por eso hay algo que vos tenés que entender. Y esto es que Dios siempre y en todo momento y bajo cualquier situación, ya sea buena o mala, ha tenido un grupo que es de Él. Ha tenido un grupo especial que es de Él. Un grupo de verdaderos siervos y siervas de Él. Esto nosotros lo podemos ver reflejado en la Biblia. Podemos ver que Dios tenía personas que su corazón se inclinaba siempre. Escuche, su corazón se inclinaba siempre para el lado de Dios. Mire lo que hizo que Dios mirara con agrado la ofrenda de Abel. No fue lo especial del cordero. No era un cordero especial, era un cordero. Dios no miró la ofrenda de Abel de una manera especial porque le gustó el cordero que Abel escogió para ofrendar. Lo que hizo especial la ofrenda de Abel fue el corazón de Abel, totalmente inclinado a servir a este Dios verdadero, totalmente volcado hacia Él. Eso es lo que hizo especial la ofrenda de Abel, su lealtad y su devoción a Dios. Porque Abel le dijo, le voy a dar a Dios lo mejor, porque lo mejor le corresponde a Él. Y por eso su ofrenda fue mirada con agrado por Dios. Esta es una poderosa verdad que el diablo quiere ocultar, que el Señor tiene algunos vasos, algunas personas que le dan lo mejor a Dios, que tienen su corazón totalmente inclinado para Él. Estos son los verdaderos, estos son los que lo sirven en todo momento, los que no tienen excusas, los que no se achican, los que no se deprimen, los que se levantan más allá de todas las cosas
decretando y declarando proféticamente que lo de Dios es más grande, lo de Dios es más poderoso, lo de Dios es infinitamente insuperable. Por medio de la Biblia. Escuche, por favor. Recién estoy calentando motores. Por medio de la Biblia podemos ver que mientras algunos se doblaban ante el pecado, delante de la vanidad, y adoraban dioses falsos, Dios siempre tenía otros hombres, otras mujeres, que tenían su corazón inclinado para Él, que se iban para el lado de Dios. En el contexto del pasaje que leímos al principio, vemos que el pueblo de Dios que salió con Moisés de Egipto se fue tras el becerro que había fabricado Aarón y lo adoraba, cayendo en actos desenfrenados. Cuando Moisés bajó del monte de estar con Dios y vio todo eso, rompió las tablas escritas por Dios. Y escuche, esto es lo importante, escuche. Y preguntó, como si Dios preguntara ahora, ¿quiénes están por Jehová? Oh, qué poderoso. ¿Quiénes están por Jehová? Y hubo un grupo, decid conmigo, hubo un grupo que tenía el corazón totalmente inclinado al Señor. Un grupo de verdaderos siervos y siervas de Dios. Pero hubo un grupo de la tribu de Leví que dijo, nosotros no somos del becerro. Nosotros no nos inclinamos ante nada que no sea nuestro Dios, el que nos sacó y nos libertó con su brazo de poder. Nosotros somos de Jehová. Nosotros tenemos totalmente el corazón inclinado a Él y estamos dispuestos a todo. Aleluya. Y creo que le habrán dicho, y además Moisés, ¿sabes? No hay nada que no hagamos por Él. Decid conmigo, no hay nada que no hagamos por Él. Por eso son los verdaderos siervos, la verdadera sierva. Los que están de pie, los todoterrenos, los todo momento. Los que hacen falta en esta época. Son los que no hay nada que no hacen por Él. No hay sacrificio que no hagamos por Él. No hay entrega que no hagamos por Él. No hay nada, absolutamente nada que no hagamos por nuestro Dios. ¿Sabe? Esto le valió por siempre a la tribu de Leví llevar el alto honor del sacerdocio. Porque quiero decirle una verdad pequeña pero poderosa. Porque todo aquel que está del lado del Señor, todo aquel que tiene su corazón inclinado a Él, todo aquel que le sirve, aún en momentos difíciles, nunca tiene una pérdida, siempre tiene ganancia. Y Leví, que tenía el corazón inclinado al Señor, cuando Moisés exclamó, dijeron, nosotros estamos del lado de Jehová. Ellos que tenían el corazón inclinado al Señor no tuvieron pérdida. Al contrario, tuvieron ganancia. Se estableció el sacerdocio perpetuo de la tribu de Leví hasta el día de hoy. Diga conmigo, en Dios no hay pérdida. Porque el diablo nos engaña. No sirvas a Dios. No le entregues todo a Dios.
No vuelques tu corazón a Dios para servirlo en todo momento. Vas a perder ciertas cosas. Tu economía se va a desgastar. Vas a tener problemas en tu casa. Vas a tener problemas de salud. El diablo te va a atacar. El diablo te va a atacar y te va a tirar con todos sus misiles. Pero en esta noche permitime decirte que como a la tribu de Leví, si vos estás por Jehová, aleluya, no vas a tener pérdida. Lo que vas a tener es ganancia. Vas a tener ganancia para la gloria de Dios. Aleluya, decí conmigo, mi ganancia es el Señor. David escribió, mi copa está rebosando de gloria. Él es mi herencia, Jehová. Aleluya. Tengo todo lo que necesito. Tengo todo lo que me hace falta. Porque a un siervo, una sierva, un verdadero hijo de Dios con todas las letras, todo terreno, que está siempre sirviendo al Señor en todo momento, Dios no le quita, Dios le da. Dios le da. ¿Vos querés que Dios te dé? Serví al Señor. ¿Vos querés que Dios te proteja? Serví al Señor. ¿Vos querés ver la gloria de Dios en tu casa? Serví al Señor. Aleluya. Mire, cuando Moisés mandó a los 12 príncipes a recorrer la tierra, de los 12, 10 dijeron algo de verdad: la tierra es buena. Es una tierra extraordinaria, pero allí hay ejércitos tremendamente sofisticados. Allí hay gigantes, el pueblo de ahí son tremendamente grandes. Nosotros parecemos insectos para ellos. Hay problemas para tomar la tierra. Y no podremos contra ellos. La conquista no se puede hacer, dijeron los 10. Pero 2 dijeron no. Estos 10 están equivocados. Nosotros los venceremos. Los comeremos como a pan. Su amparo se ha apartado de ellos. Y con nosotros está el Señor. Él peleará con nosotros. Y van a ver que la victoria, la tierra, la abundancia y la bendición será finalmente nuestra. Aleluya. Hay gente que dice que son de Dios, pero no ven las cosas como Dios las ve. Es que tienen el corazón para el otro lado, no para el lado de Dios. Es que están sentados más en lo terrenal que en lo celestial y divino. Entonces su visión de las cosas es siempre parcial, no es objetiva, no es clara. Por eso la Escritura dice: compra de mí oro refinado y pon en tus ojos colirio, para que puedas ver. Hay gente que no ve, los que no son de Dios siempre ven los problemas. Son como los 10 espías. Y sí, la promesa está, pero es tan difícil. Y sí, la promesa está, pero nos va a costar muy caro. Sí, la promesa está, pero el que tiene el corazón inclinado al Señor, el que tiene el corazón inclinado a pelear las batallas de Dios, el que tiene el corazón inclinado a pelear las guerras de Dios, se levanta, se pone de pie, lo sirve en ese momento de lucha y Dios le entrega la tierra que Él le ha prometido. Por eso Caleb a los 85 años se levantó y dijo con contundente fe: dame pues ahora este monte del cual habló aquel día Dios, que será mío. Aleluya. Por eso, cuando solo ves lo malo, es que tu corazón está inclinado para otro lado. No está inclinado al Señor. Pero la gente de Dios está sentada en lugares celestiales y ve todo desde otra perspectiva. Esa es la gente de Dios. Esa es la gente de Dios. Elías se quejaba que estaba solo. ¿Recuerdan el relato?
Se quejaba que estaba solo y amargado le dice al Señor, solo yo he quedado y me buscan para matarme. Va todo mal. Y entonces se aparta de Dios y se va a una cueva a llorar su amargura, su dolor, su depresión. A hacer culto del dolor, del miedo. Pero entonces Dios, que es misericordioso, viene a la cueva, lo hace salir de la cueva y le da una respuesta contundente a este hombre deprimido. Tengo 7,000, le dice. Elías, vos decís que estás solo, estás equivocado. Tengo 7,000 y si vos te prendés, tengo 7,001 que no doblaron sus rodillas ante Baal. Tengo 7,000 y si vos te decidís a seguir sirviéndome como lo hiciste antes, ahora nuevamente tengo 7,000 que 7,000 y van a ser 7,001 que solo tendrán su corazón inclinado a mí. Tendré 7,001 inclinados a mí. Aleluya. Quiera Dios que en esta noche tu corazón se incline, se vuelva al Señor y les diga, Señor, yo quiero servirte. Aún en esta noche viral, yo quiero servirte. Quiero ser parte de ese grupo, quiero ser parte de ese grupo. Son 7,001 con Elías, bueno, desde ahora son 7,002 conmigo, 7,003 con mi esposo, 7,004 con mi hijo, 7,005 con mi hija. Quiero que te levantes y digas en esta noche, oh Dios, quiero ser parte del grupo que te sirve y ve tu gloria. Para finalizar, siempre hubo un pasaje de las enseñanzas de Jesús que impactó con fuerza en mi vida. E hizo la diferencia entre servirlo y ser un cristiano nominal. ¿Sabe qué es un cristiano nominal? Un cristiano de lista, un cristiano de silla. Antes se decía de banco, pero ahora tenemos sí, de silla nada más. Mateo 9:37, escuche, lea lo que dice. Mateo 9:37. Entonces dijo a sus discípulos, a la verdad la mies es mucha, mas los obreros pocos. ¿Sabe usted que durante mucho tiempo oré así? Quiero ser uno de esos pocos que te sirven. Quiero ser uno de ese remanente que te sirve. Durante mucho tiempo, antes de ser pastor, antes de ser obrero, antes de ser ministro, antes de ser líder, antes de ser nada, cuando no era absolutamente nada más que un joven que buscaba al Señor y que tenía su corazón inclinado totalmente a Él, oraba y le decía, Señor, la verdad, hay mucho trabajo, la verdad, la mies es mucha, yo quiero ser parte de ese grupo, levántame, escógeme, llámame, obra con poder, Señor, prepara todas las cosas, abre puertas que ninguno pueda cerrar, porque yo quiero servirte y seguirte solo a ti. Y aún hoy lo sigo orando con pasión. Señor, yo quiero ser uno de los pocos. Creo que allí en una aclaración de no sé cómo se dice, de WhatsApp, en mi WhatsApp tengo como una declaración, uno de los pocos. Me considero uno de ese grupo. Quiero ser uno de los llamados. Pero también quiero ser uno de los escogidos. Soy lo que soy y lo que seré siempre porque quise ser uno de los que tiene su corazón inclinado a servirlos solo a Él. Quiero ser uno de los que tú escojas. Le decía, no por lo que sé o lo que tengo. Quiero ser uno de los que tú escojas por lo que hay en mi corazón como la ofrenda de Abel.
que acepta el desafío de servirte bajo cualquier circunstancia. Y de hecho lo hemos hecho en pobreza, en enfermedad, en escasez, en medio de críticas, en medio de tormentas. Hemos servido al Señor siempre y lo seguiremos haciendo, porque no hay nada más glorioso que tener el corazón para servir al Señor y ver cómo Él desata su poder, sanando, salvando, librando, levantando y bendiciendo vidas. ¡Aleluya! Tenés que afirmar tu rostro para cumplir tu destino escrito por la mano de Dios. Te tenés que poner de pie para servirlo. Y la gloria de Dios se va a mostrar sobre tu vida. ¿Sabe el que acepta el reto de servir a Cristo? Aquel que tiene su corazón inclinado para Dios. Aquel que no ve solo lo gigante, lo complicado, lo extremadamente mal que está todo por causa de este virus que sacude al mundo entero. El que dice: yo quiero ser parte de los pocos que te aman con toda la mente, con toda el alma. Yo quiero ser uno de los pocos que te servirán en esta gran cosecha que se viene. Quiero ser uno de los pocos para que ya no seamos pocos, sino seamos muchos. Un ejército de miles y miles que antes estuvieron muertos, como relata Ezequiel, pero que tu espíritu dio vida y levantó con poder. En esta noche profetizo sobre ti, profetizo sobre GALPS, que en nuestra iglesia se levanta un ejército de cientos, un ejército de miles, en los cuales se mostrará la gloria del Señor. Y sé que para nosotros lo que viene es una vida mayor, mayores milagros, mayor unción del Espíritu, mayores dones, una vida alta ministrando en tu altar como la tribu de Leví. Hoy me declaro, profetizo sobre tu casa y sobre mi casa, que nosotros somos uno de los pocos, uno de los verdaderos, uno de los que sirven a Dios en todo tiempo, uno de los que tienen inclinado su corazón solamente al Señor, uno de los que han tomado el arado y no miran atrás, uno de los que Dios levanta con poder. Vamos, iglesia, en esta noche de familia te digo: levántate, levántate, sopla Espíritu de Dios, sopla Espíritu de Dios, sopla Espíritu de Dios como soplaste en el Valle de los Muertos, y levanta, levanta en Ciudad Levita, levanta en Matanza, levanta en Gea un ejército de miles y de miles que allí tengan su corazón inclinado a Dios y los sirvan con poder. Profetizo que en ellos se verá la gloria de un tiempo nuevo que se viene. Viviremos los días de Joel, días de restitución de lo que perdimos, de los que nos comió la oruga, el saltón y el rebotón. No te preocupes, yo no me preocupo por las ofrendas, no me preocupo por nada. Yo me preocupo en servirlo al Señor con todo mi corazón, porque sé que Él restituirá al final. Y también sé que viene un tiempo nuevo de Pentecostés. Hemos dejado atrás la cruz, vamos hacia Pentecostés, vamos hacia las lenguas, vamos hacia la ciencia, vamos hacia el milagro, vamos hacia los dones de profecía, vamos que se levantan los 5 ministerios, vamos que se levantan pastores, maestros, profetas, evangelistas y apóstoles. Vamos, iglesia, una iglesia que dice que tiene su corazón inclinado totalmente a Él, lo sirve en todo momento y la gloria y la unción lo acompaña. En los postreros días, dice el Señor, derramaré de mi espíritu sobre toda carne. Dios no hará acepción de gente con dinero, sin dinero. Dios no hará acepción de gente con altos conocimientos bíblicos. Dios no hará
acepción con gente allí que no conoce tantas cosas. Dice la Escritura que si vos volcás tu corazón a Él, el Señor te dará de beber de las aguas poderosas de su Espíritu Santo. Vamos, recibe esta palabra, profetizo sobre ti. Levántate, remanente escogido, levántate, iglesia santa, levántate, iglesia poderosa, levántate, ungida, levántate para este tiempo, porque para este tiempo has sido elegida, para este tiempo has nacido como Esther, para un tiempo de salvación, para un tiempo de victoria, para un tiempo de poder y para un tiempo de bendición. Recibe esta palabra, cerrá tus lindos ojos ahora, en el nombre de Jesús, recíbelo ahora. Rakasurika tatamaistutika kaisabaya, rabakuturubukutamai sakandarabakai. Espíritu, sopla de los cuatro vientos en este valle donde estamos parados ahora, y levántanos. Somos un ejército y ya no somos pocos para la última gran cosecha, sino que somos cientos, seremos miles, que haremos cima en la cumbre de los sueños de Dios, en el monte que lleva nuestro nombre. Recibe unción. Ahí está la mano de Dios, ahí está el poder de Dios tocando tu vida. Recibe ahora, aleluya. Padre, comienza a sanar. Rakusala kasalabaira kandarabakanda. Comienza a sanar. El Espíritu Santo me está mostrando ahora que está levantando levitas, que está levantando cantantes, salmistas en nuestro ministerio, que está levantando gente con dones de adoración y de alabanza, porque los días que vienen será nuestra alabanza la que abrirá las puertas, la que romperá las ataduras, la alabanza y la adoración. Ahí Dios está levantando. Ahora, si vos cantás, si vos tocas su instrumento, si vos componés, recibe ahora esta palabra. Levántate, que la unción está sobre ti. Padre, comienza a tocar a los enfermos ahora. Ramasurabakanda Karabakai. Espíritu Santo, aplico la sangre sobre el enfermo. Ahora recibe sanidad, recibe salud, recibe bendición. Espíritu Santo, recorre. Envío esta palabra a los hospitales, a las terapias intensivas. Envío esta palabra a los hogares geriátricos. Envío esta palabra. Sean sanos, sean libres. Ahora reprendo todo espíritu inmundo de muerte, todo virus satánico se seca. Argentina será testigo del poder y la unción del Espíritu Santo. Ahora Dios comienza a sanar. Padre, levanta profeta de destino con palabras claras, concretas para este nuevo tiempo, no con engaños y sutileza, no para entretener a la gente, sino profetas con sentido de destino, que lleven tu iglesia a un destino de gloria, que lleven tu pueblo a un destino de poder. Levanta pastores conforme a tu corazón, levanta siervos. Oh Dios, se levanta tu iglesia ahora, tu amada, la que te sirve, la que tiene el corazón inclinado a ti. Vamos, ahí en tu casa, levántate, decile: Señor, yo soy esa persona, yo soy ese escogido, yo soy esa escogida, yo soy ese siervo, yo soy esa sierva que se levanta en este tiempo como Débora, y profetizo vida en abundancia. Profetizo ríos de unción, ríos de poder, ríos de gloria sobre
sobre Argentina, sobre Latinoamérica, sobre nuestro subcontinente sufrido, luchado, peleado, maltratado. Tu unción se derrama, oh Dios, ahora. Padre, nos levantamos en el nombre de Jesús. Nuestro corazón te pertenece, nuestro corazón es todo tuyo, Señor. Somos tus hijos, somos tu pueblo, somos tus siervos, somos tu iglesia. No somos nominales cristianos de lista, somos cristianos de guerra, de ejército, de pelea, de combate, de batalla. Somos cristianos a la que nada nos puede parar. No hay persecución, no hay dificultad que no podamos vencer. Nosotros somos más que vencedores, y todo, absolutamente todo, tú lo vas a transformar para bien de tu siervo, de tu sierva. Oh Dios, bendice tu pueblo. Padre, extiendo mi manto pastoral. Extiendo mi manto pastoral, bendigo tu iglesia, bendigo a los que están conectados, los bendigo, recibe la unción del Santo, recíbela ahora, los bendigo en el nombre poderoso de Jesús. Amén, amén y amén.